Ailosod eich cyfrinair. Os na allwch chi fewn gofnodi eich cyfrif GCC ar-lein, mae hawl gennych ailosod eich cyfrinair. Fodd bynnag, os ydych chi'n rhannu cyfeiriad e-bost gyda rhywun arall sy'n defnyddio cyfeiriad e-bost ar gyfer eu cyfrif GCC ar-lein nhw, efallai na fyddwch yn gallu mewn gofnodi, ac felly ni allwch ailosod y cyfrinair. Dylech sicrhau mae chi yw'r unig berson sy'n defnyddio'ch cyfeiriad e-bost i fewn gofnodi. Gallwch gysylltu â ni dros y ffôn i newid eich cyfeiriad e-bost. Gall ailosodiad cyfrinair gymryd hyd at 30 munud i gyrraedd mewnflwch eich e-bost. Bydd angen i chi gysylltu â ni os nad ydych wedi derbyn unrhyw beth wedi'r amser hwn. Dylech wirio eich mewnflwch sbwriel, spam, oherwydd efallai y gallai gael ei anfon yno. Gallwch ddewis y ddolen ailosod cyfrinair neu gopïo a gludo'r URL o'r e-bost i'ch porwr. Mae'n rhaid i'r gyfrineiriau fod o leiaf 8 nod. Hefyd, mae'n rhaid i'r cyfrineiriau fod yn gymysg o lythrennau bach a phrif lythrennau, ac rhaid iddyn nhw gynnwys o leiaf un symbol neu un rhif arbennig. Ar ôl i chi gofnodi a chadarnhau eich cyfrinair, cliciwch ailosod a dylech allu mewn gofnodi.